Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndiuThenjiwe, molweni. Namhlanje siza nelizwi lenkuthazo, khuthazeka nakweyiphi imeko odibana nayo, noba imeko uza kanjani. Uthandaza kuYehova onenceba. Unenceba mani uYehova ebantwaneni bakhe abamthembileyo nabangamthembanga. Unenceba nje yena. Yindlela ayiyo leyo. Akukho meko efihlakeleyo kuye apho kuthiwa akaboni uba usendleleni enzima, uyabona. Iinceba zakhe ziba khona yonke imihla. Lamentations 3 verse 22 to 23 ithi kungenxa yeenceba zakhe singatshabalali nje, zintsha imihla ngemihla. It's because of his mercies that we are not consumed. They are new every morning. Great is his faithfulness. Unenceba uYehova esimkhonzayo. Masihlaleni kuye, acknowledging his mercies empilweni zethu. Asimbone namhlanje iinceba zakhe kuYona. UYona uthunywa eNiniva, yena uye eTalashishi. Siyalazi ibali sonke. Kodwa ngumzekelo ubonisa inceba yakhe uYona. Ngoba xa uthume umntwana nawe, mna nawe siyazi, thuma umntwana aye kweyakhe indawo, angayi kule ndawo umthuma kuyo, uyabetha. Kodwa uYehova kanjalongo ukuthi singoyona kule ndlela esihamba kuyo. Endaweni yoba amyeke ayotshona kolaa lwandle, afele phaya elwandle, wathumela intlanzi yamginya uYona. Kwintlanzi, esiswini sentlanzi, wayekhuselekile, wayephilile, wayethembile futhi. Sibona phi? Wathandaza, wathandaza esesiswini sentlanzi kuYona 2. Uthi uYona xa sinika umfanekiso, uthi ndakhala kuYehova ndisembandezelweni, wamphendula. Wayesembandezelweni xa esesiswini sentlanzi, wayenokufa nokufa. Uthi ndakhala, uvesi 2, uthi ndazibika ndisesiswini selabafileyo, waliva wena ilizwi lam. Mthandazo wakho uyabulela, uyaguquka noguquka ukuba hayi thembekile, unenceba Yehova, ngoba ndithe mandimemeza, ndikhwaza, ndikhala kuwe, wandiva, wandiphendula. UThixo waboni nam nawe namhlanje masikhuthazeke every day, uzixelele ukuba namhlanje nanamhlanje uYehova unenceba kum, nanamhlanje inceba yakhe uzayiveza kum. Noba uyahamba uyothengisa, uthi uYehova wam unenceba, ndiyamazi, namhlanje nje nenza kuzawuthengiseka. Noba uhamba uye esibhedlele, kufuneka ukuthi namhlanje ndiyamazi, inceba yakhe ingunaphakade, ikhona intsha yonke imihla, nanamhlanje iripoti endizayifumana yeyetshoyo into yoba ndiphilile. Unenceba uYehova. Into eyenza uba singaboni iinceba zakhe kungenxa yoba thina sijonge impendulo na? Uba akaphenduli akananceba, uba akaphenduli imithandazo yethu akalunganga. Hayi, masiguqukeni kulo nyaka wes end times, masiguqukeni. Unenceba uYehova. Jonga umzekelo omhle kaYona, into ethetha into yoba nawe apho ukhoyo uyakuva ibe uyabona. Sitsho njani ukuba akananceba? Ngoba asizazi indlela anazo ngathi. IBhayibhile ithi his ways are higher than our ways. Sitsho njani ukuba kalunganga kasikhathalelanga? Ngoba ngahle unenye indlela ephucukileyo anayo ngempilo yakho. Wena ujonge leyo uba makaphendule le, kanti unenye ehaya.